Malɛ kɛ run waŋ ca yɛ nyuɔ̱ɔ̱r kä Duŋdi̱t Media kɛ cäŋ kä 17 kä pay 11 kɛ ruɔ̱n 2025. Ɛ ɣän Mak Baŋot Gök. Bä yɛ nöŋ läär tin kɔn ti la nöŋ yɛn ni ciaŋ kä Duŋdi̱t Media kɛ tin la̱t kɛ rɔɔdiɛn rɛy Jinub Sudan kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 17 kä pay 11, Duŋdi̱t Media ben ni akbar kɛ gua̱a̱r run waŋ ɛmɛ kɛ min ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä cɛrkɛ ko̱r in daan canɛ liŋ ca report ɔ gua̱a̱r run waŋ in daan kä Mɔtɔt. Ruac ɛmɔ jɛn bakɛ nöŋ yɛ mɔ la akbar, bakɛ ruac jɔɔdɛ kɛ ta̱a̱ in daan ci tuɔɔk kɛ jɛ kɛn ɣöö kɛ tha̱a̱ŋ ni ca̱ŋ da̱a̱r ti wee di ɛn ko̱r ci rɔ lat kä Mɔtɔt kɛ gua̱a̱r run waŋ in daan. Kɛ gua̱a̱r run waŋ in daan ci ri mi naan yan nɛn online kɛnɛ gua̱th ti ŋuan kɛ nɛy ti ruac kɛ naar cieŋ rɛy lɔɔkä. Cɛ tuɔɔk kä ɣöö ni kɛ ta̱a̱ ci ruac kɛ nɛy ni pan kä Duŋdi̱t Media ɛn ɣöö tëëkɛ preparation mi lɛ rɔɔdɛ kä wa̱a̱t mi la̱tkɛ wur mi la cuali General Wäl Nyäk kɛɛl kɛnɛ nɛy tëë tekɛ kɛɛl te dee yic thany pieny thi̱n. Cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ɛn walɛ kɛ gua̱a̱r run waŋ ca plandiɛn ca implement kɛn ca ko̱r kap kä Mɔtɔt. Ca tuɔɔk mi lat kɛ ciɛ liŋ kɛn ni kɛ gua̱a̱r run waŋ ca rɔ mat kɛɛl kɛ assortment of SSPDF tin kɔn tin te kä wa̱a̱t. Ca ciɛ liŋ lat kɛn ca Mɔtɔt ca buk kɛ kɔrɛ ca invasion ca lat kɛn wa na duac mac kɛn kä Mɔtɔt. So ci respond cɛ jiɛɛn kä nɛy ti kɔn te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Mɔtɔt kɛn surrounding area. Ca ko̱r ɛmɔ ya kap cuɔ̱ŋ, ca nɛy tɔ̱ ca kɛ joc, ca kɛ defeat back. Juɔc naan ca joc kɛ ka̱n kɛ joc direct to wa̱a̱t gua̱a̱r naan jiɛn kɛ thi̱n. Ca kɛ joc kɛ direction dɔ̱diɛn. So kä ca kɛ joc toward north. Mi luni ɣöö nɛnɛ gua̱a̱r naan ca joc ni kɛ ca kɛ joc kɛ Mantewiet kɛ nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ rɛy lɔɔkä Mantewiet cɛ wä ni kä Tut. So ɛn juc mi cɛ jɛ nɔmɔ jaathin lät rɔɔdɛ. Mi luni ɣöö mɛn ca wä go̱rɛ kɛn cɛ la disaster. But information ni kɛ diaal kul liŋ go̱o̱c copni. Aŋa kɛn aŋa mi ci ko̱r mɔ kɛ lot kä kɛ. So nɔnɔ jɛn akbar ko̱r ɛndan ci rɔ lat banɛ kɛ guic ni walɛ mɔni ɣöö kui̱c ala kui̱dan ɛŋu mi ci rɔ lat thi̱n kä kui̱c mi ɛŋu mi ci tuɔɔk thi̱n. Mi dɔ̱diɛn ni ɣöö development dɛ baat mi ci ko̱r mɔ nyieny. Cɛ tuɔɔk kä ɣöö ɛn tämɛ ci mobilization cɛ ka̱c raar gua̱thni diaal. Ti kum mi naan tekä wa̱a̱t. Cɛ mobilization lat within. Lɛ reinforcement go̱o̱rɛ ɣöö derɛ nɛɛkɛ ti kɔn ca scattered. Derɛ kä ɣɔn kɛ mi wee kɛ risk. So ɛn nɔ cɛ provocation mi di̱i̱t cɛ nuŋ rɛy lɔɔkä mi ci mobilization cɛ rɔ start ni kä Laŋkɛn kɛnɛ Walgak plus area of Mɔtɔt kɛnɛ Pieri. Luni ɣöö kɛ tha̱a̱ŋ ni thiaŋ ati biɛn directions of the situation rɛy lɔɔkä bɛ te kui̱c. Kä ɣöö mi bɛ la kum bi jiɛɛn rɛy kɛn da̱ŋ ni kɛ mɔ bɛ ko̱r bɛ kap raar gua̱thni kɔn ti cap thi̱n. Ba wä tɛrɛ wi̱ni mi kiɛ mi bikɛ la nɛy ni kɔn tin la ji̱ dhɔaar tin bi jiɛɛn ba wa̱a̱t ba tëër ko̱r ɛ kɛn. So tɔ̱rɔ ɛ jɛn the situation that is happening today mi nɛn kɔnɛ kiɛ mi liŋ kɔnɛ rɛy lɔɔkä. Ruac mi ciec jɛ ɛnɔ cakɛ ruac jɔɔdɛ pan kä ɣöö Lɔw, they need to be prepared this time. And the cause of all this problem jiɛɛr ɛ ga̱a̱c mi jiɛɛn kɛ jɛ jɛ wä rɛy lɔɔkä. Problem in ka kɛ wal rɛy lɔɔkä ɛ jiɛɛn ɛ mec ɛ wä kä Wuror. Another things ɛ jiɛɛn ɛ mec ɛ wä kä Akobo. Kɛ ɣöö ni̱n ɛ wä tim kä Akobo ti cɛn problem ni diaal ɛ ti ŋäc jɛ wä ba rɔ̱diɛn lɔ lat. Then the people of Akobo cɛ kɛ wä lat ruaacni ci ma thuɔɔk. When situation rɛy lɔɔkä mi dɔ̱diɛn wɛ kɛ wä jiɛk. So cɛ baak män ni walɛ ci ko̱r nyieny ɛn walɛ kä Riɛk Ga̱a̱c jakä Akobo. Which is situation ruacnɛ jɔɔdɛ kɛ kɔn in diaal ti juŋnɛ ji̱ Akobo kä ɣöö Riɛk Ga̱a̱c wëë kä Akobo mɔ, not for your goodness, cɛ gɔaa kɛ yɛ. So ruac mi jɛ nɔmɔ jɛn ta̱a̱ naan la nɛ pan kä ɣöö situation rɛy lɔɔkä kiɛ kä Lɔw lɛn cɛ hang in a balance. So results of ruac la nɛ pan ni jɛn kulɛ tek ɣöö walɛ mɔ cɛ tek ko̱r as we talk about it yesterday. Mëë cak yɛ jiök ɣöö cɛ tek reinforcement, cɛ tek mäc, cɛ tek dɛy, cɛ tek logistic, plus some mobilization lat kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä wa̱a̱t ti guɛc kɛ ɣöö dee Mɔtɔt dee attack. That mean cɛ tuɔɔk ɛn walɛ, and the good thing ɛ ɣöö respond cɛ wise whip kä nɛ kɔn. Mi loni ɣöö ɛn tämɛ problem cɛ duɔth kään invaders. Nɛy dee kɔn dee kuan a invade, nɛy dee cop gua̱a̱k ko̱o̱r kɛnɛ gua̱a̱k tekɛ thi̱n ɔ mɛ jiɛn kɛ thi̱n ɔ. So kɛn gua̱a̱th ɛn kɔn tekɛ threat ɛ lɔɔk ɛn tämɛ that we can support our people kä ɣöö they finish the job. Lat ma lat kɛ kɛn rɛy lɔɔk bɛ la free. It's a threat mi dɔ̱diɛn mi ba liŋ thi̱n. So ruac ɛmɔ jɛ ruacdan dee nɛy nuŋ yɛ kɛ gua̱a̱r run waŋ ɛmɛ. Bi lun ti ta̱a̱ŋdan ci tuɔɔk rɛy dhɔaar kä Mɔtɔt. As a summary, cakɔ lat ɛn ɣöö nɛnɛ ci ko̱r nyieny kä Mɔtɔt. And that ko̱r ɛ ko̱r mi cakɔ lat ni pan bi lat nɛy kä ɣöö it was in preparation. Cakɔ kɛn personalities tëë kɔn tëë ci involve kä that preparation cakɛ mention. Again, we talk about the situation rɛy Lɔɔkä ɛn tämɛ is very tense that any time anything may happen. So kɛ ɣöö nɔ banɛ followed, banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛ kɔn and victory ɛ duundan. And thanks.